Dobro, ekipa, vidim ja da vama to ide dobro, lipo, lipo vi to, lipo. Iako mi je možda Toma čak i najbolji, pušta lipo muziku. Vas dvoje samo pričate majmunarije, a ja imam vic za ekipu. A što si mislija, samo da šti govoriti, imam ja svoj, ono, repertoar, ali? Ovako, znaš kad se policajac kupa? Ovaj mi je dobar. Kad se na bojleru upali zeleno svitlo. A! Što? Nije ti smišno, jel? Što, a tebi ne valja što ja pričam, jel? Tebi ne vride moji vicevi, jel? A budalo, daću otkaz! Ma neću uopće raspravljati! Daću otkaz, majke mi! Hoće smijat na moje viceve! Hoće smijat? Evo, dajem ti još jednu priliku. Zašto plavuša pojede novine kad ih kupi? Ovo se mora smijati, stari. Čita u sebi, kužiš? U sebi? Što, ni ovo, jel? Nije dobar ni ovo, jel? O, majmune, da li majmune? Dobro je. Idem ću na telefonu režiju, čušemo se sad, ja je tipu. Čekaj malo, čekaj. Toma, aj zarotiraj neku pismu da im razbijem glave.